Tuchan geiya houbung program hung chelhah toh thot kilhonin, Pathen phattheiboh ichan nau. Tunia tua hi achaina lam ihung gei uva hitan, ipa amin. Madang laiya chu, ikivailhah teng uleh, nute ho ahilouleh nungah gollhang hon jat chom chom in, golnop tobang ahilouleh kingailut vetsahna in, jun hon jong lampia mi ating uvin, chutile insunga tu le be hon jong mo asel uvin, ajat ajat, anop nopna in abol uvin, ahivangin, akikhel te ho chu, anopna ti vang chun, neocha khat, alungthamo jong anim kha jin. Ahinla phat nopmo toh kilhonin tuni nihon ibol jouse hi, aphalam le ahoilam a ibol thei jeh uvin, Pa Pathen thangvahna kahin pen, nangho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Hichun insung tu le ben jong, kengbolna umpon tin, imacha umpon tin, Pakai mina navahsel a ikivaihom ahi ti kahin phondoh ahin. Hijeh chun gamkon ten jong kipah tah in kanung teng uleh, nana donkhom diu, atiuvin, tehsa nungdap diu atiu tobang ding chun dangka 1000 adalha uvin. Tuna hi, insunga tu le be ho jong, imacha, anong anai a, boina isem lou diuvin, hetsahna hin kinei uvin ahi. Tuna ilhadoh diu chanu jong, Pathen mina kilhasa ahitan hijongle, thil keu lo keu toh, ama toh hung vaikondoh ding hitah jeh uva chu, vaina ngahna khat inei diu ahin. Tunin, seinom bolnom tamtah nam jongle, houin muna, insung min jong in seitauvin, houbung min jong seitan, u le nao chan, tu le pu ho jong seitauvin, tun, hilai muna hin, tu le be a kona, vailhahdohna kin chu ana mang tau hite. Hichun charon jong in don chai tauvin tun, benu in, custom a hilou, ngailut thilpeh. Ngailut thilpeh ho chu ama in hin pholhan ta joule, custom a umdoh ho chu ken kahin sei le chu achaina lam nahi sau ten, taona khat naman ule, hiti chu achaina hun le ta o. Tun benu phat pe ve. Tunia hi kanu, hiti hi, insung miten, hamhama kahin gonpi ho chu. Insung miten, keiho jong kikim nan, iti nan keiho ivet ding ahi na. Amasapen a almirah toh dressing table hi chilanga chu um ahi tan na. Hanger khat, hanger jong um e. Drawer khat, hin koidoh uva na, langa, hin koidoh thu thu uva, langa hin. Drawer. Drawer hin koidoh uva na, shoe rack. Ilanga ba, lito langa hin dopdoh jeng tau na. Ba tin ban dopdoh jeng tau. Blanket ni. Blanket ni hi in. Dustbin khat ahin, serving dish, cup set ni, hot press, bel thum, bel sa hi, bucket khat, cup khat, basket khat, gas stove, rice cooker, na. Hiche jouse hi tunia insung miten, program khama kahin panpi u ahi. Chuho jouse hi chabi jong, bekha jong, bekha, bekha chu hung kilah lang. Ho hi na pu, na ho khut na, an pu ba kha ve. Aphatai ti pha ban ti. Sei ni kipa thu sei to. Nei kan pe o hin i lam ta din lo ba kilo hin ke. Ni me na to nei pi thau i yong kilo chu. Ani chu lam u lo ai pu na va ne a chu ti ke ti pon te. Thingset a nei piu chu thingset ahi. Kikhol pon te. Kalung kam kimu ve kati le he. Chuban jama aban ban in het bang in gamsung boina um jong aban ban a in bol pi hong che hong chen tu chan gei in jal han jong ka sei na. Thil jouse hi aphat cheh cheh vanga, aphat da le kei dinga phat di sa le, ajeh chu khat ka nu lam te hin, khat ka be te hin. Aboi ni chu panna di umlou. Hoilang panpi di jong umlou, dalha di jong umlou. Hia chu, Anop se lai ta chi hi kin nom kasa behseh ne kati chu kalung aina kan pon ahi. Ho jouse neipi ho jouse lhingset in kasang uve. Akikim lou, akikim a kalah diu, aval jong akikim a kalah thotho diu. Aval jong aval kiti lou ding ahi. Alhing lou jong aval kiti lou ding ahi. Chamkim kei e. Kahin sei nom e, kipah e. Amen. Kipah min. Tu chunga, hinkhote u, Chunglung langa bepa hi, eiho ding chu ni chu pauna hijongle. Kipapi um tah, thil jouse kicheh chet le va kit tah na pa nin. Kicheh chiu cheu nang vaihom na le. Atum be na ma chunga kipa thu sei kit u na he. Be hi la lhingset ne. Kit le abana. Customer na bol pa themkhat. Ken hin phongdoh ing kating. Customer na chet diu ta le, numei lha peng u le, saha, amasapen hi, sa masa hi, ahap ni chesah jiuvin na. Sahap ni kagong uvin, sahap ni chunga chun, ahol khat toh kagot tha uvin, chukit le, tehse hon sakha kiti bou. Lamsao vai te lamkah tui kah na kihon ni ta sakha jong kajaosah uvin, alap khat jong kagot tha uve. Sahap ma chi chu. Sahap khu chu pon khat. Thangnang ham. Thangnang khat kagong uvin, longkai, angaina customer longkai khat, tucha khat, nam khat. Chini bong no hin availhun uva, nadon diuvin kan gong uve. Hiche chu insung langa kona, kan gong no hin. Sum kan dingin bel pheng khat na. Bel pheng khat ko khat kan gong uve. Khat pen he khat ko ham. Che sum kan he ong. Che sum kan hi. Kan ding la kan siu ta hing la lung na lai am. Ni ta lung na. Cho jouse chu. Man sang lai chu kongvo jong na kitin kongvo vang chu. Kagong ta ko ve kongvo chu mi jong le. Akhoh tapoi sakha vang tai tu lai na. Ve na, muchi kipo jong le thei tai. Chu hin, tuna hi, insung mite a kona hi vaihahna. In muna kona potdohna pa hi, taona khat man ding ahi. Hijongle, insung lhacha kihi chun, naote hon kei chun ngansi uva hi. Hiche chu keiman, vaihahna taona chu kan man ding ahitan. Insung mite a kona, alhing le lamna alai le, chomcha khat phat nan hon pi vinge. Sei dinga kilom sei lou lai um am. Bepa ham le, alhing lal jong alhing a la. Ahijongle, kipa min. Keima hatmo pen, sam pen hijongle. Achaina mong mong taona mang taote na. Keiman, Pakai henga, vang le ham hin thum le, Pathen geldoh te. Ngailutna sangpen a eingailu ka Pau, hing ding ka Pathen u Pakai. Nalungsetna neichan uvin. Nikho le phat masa laiya kani program ho chu lunggimna le lungdonna in kana mah tau hijongle, nakoma kataonau kathumnau, Pakai nangman neisanpeh uva, nilhum keiya program jouse neichelhahsah uva, achaina keiya tua hi, Pakai kachanu Majomte in thil keu lo keu toh kachanu toh akigot uva, Pakai in lam ajotna diu phat ho mangthei a kam jeh uvin, Pakai phat phat neipeh nangman namin kahin thangvah uvin ahi. O Pakai, tua kakivailhah u hi. Khonunga dinga, hiche sanga hoijo le phajo kakimaito kit phat uleh, kipa thu kasei doh ahi theina dingin, phatthei neiboh diuvin kahung tao jo nahi. Pakai chin sunga kona, thil keu lo keu neocha cha hijongle ngailut thilpeh a kabol ho, nangman phatthei boh lang, kachanu nangman phatthei boh lang. O Pakai, ahung gam kon, in lang jon mi ho jong, in mun a lhun uva, khosung mi, houbung mi toh, kimaito thanom tah a, a program jouse abana chal thei ding nakoma kahung tao kit nahi. Pakai mihem kahiuvin, kakhen nung teng uleh insung mite jong, anu apa, adalhah insung mite jong, lunghel le lunghem a kam mai thei uva hi. Kalunghelna, kalunghemna ho, nangma kakilhep lungmong uva, nangma lungmonna na kachan diuvin jong nakoma kahung tao kit uvin ahi. Pakai, leiset mihem kahiuvin, kingailou thei kahipouvin hijongle Pakai nangman hitobang lolhinna phat neipeh ho hi, mi vangpha kahiuve ti kakilah uva, nangma kathangvah joh diuvin nakoma kahung tao kit nahi. Pakai kakop touvin nangman neiumpi tauvin kati uva, kahung kikhen kon uva hi, nikho dang tengle kipana kakimupi kit uva, nangma thangvahna kanei jing theina diuvin, phatthei neiboh jouvin kati a, ahung vaikon ding ho, mission te ho nangman mangcha a, nangman phatthei boh a, adalhah chang nangman phatthei boh dingin kakilhadoh kon uva, akop doh na panpi na ngaiyin, ka Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Pontho, pontho. Nang ka dia. Nang dia. Hi, hi. Bye bye. Go, glass khu na kop thei lou ding ho. Na lak val ta. Ziat be tamo, ziat lo ka, ziat be. Confirm lo, confirm lo na. Nang kile diu ha? Ngo. Na khut. Bye bye. Hanu. Na nungah phat le na vet di a. Eh, na gollhang phat le. Bye bye. Bye bye. Khat pena na kap mo chu na pun that to. Eh. Acha, acha, acha. Nu, eh. Khai, khai. La in son no, la khat in son no. Yes. Ngoi pasal. Ipi bai e. Thil a lo wa. Lim, Paten, Paten, Paten. Paten hung kipost ri vo lim nan ka vung. Chu lo. Eh, khat nau nun le, ji lai i hon ta ni. Yes. Gari wa nga le kan ko. Nau, na, na. Hey. Oh, he nu, akidoi lou chet a jui kit no. Cho si si, lha doh jou lou vale kei hi ka lunghang gu. Amo jong kei kan tha da nu e. Ha? La chi chi chi, ko thang mang da le. Nangho, nangho la, nang tou thei na uam. Ahung hung che thei lou. Ahung hung chu na. Ahung hung chu nung che ta lou. Amo, a chu kipah diu chu. Hai, hai, ngo pu neo. Eh, ing na. Mo, mo nu bol ka bol de he. En nang, en nang bol chu sei to. Akap to, akap to kilo ba ai. Mi ri ta na chu. Anun. Bye bye. Bye bye. Mangpha o, damsel sel in. Mangam nau mangpha o, damsel sel in. Mangpha o. Echo a chu.